Ej, dober dan, fanta. Meni se je avto pokvaril, pa me zanima, če imate prevoz do Šmartne gore. Ponavadi ne pobiramo štoparjev, ampak bom tokrat zupal svojem instinktu. Skoči noter, poba. Ti loviš! Ne, ti loviš! Ti loviš! Ne, ti loviš! Ti loviš! Ti loviš! Stop igra! Ne moreš končati igre! Kako ne? Pa tako se ne igra to. Ne. Fanta! Prosim. Bi rad slišal najbolj nadležen zvok na svetu? Dej. Alo, fanta, alo! Lahko, prosim, opremo radio. Radio? Pa mi ne rabimo radio, jaka? Telebajski smo, veselo skačemo naokrog, vse povsod. Telebajski smo, veselo skačemo naokrog, vse povsod. Telebajski smo, veselo skačemo naokrog, vse povsod.